Sí, te los vi, dije, te iba a preguntar dónde los compraste. ¿Neta? Y, a ver, ahora, pusieron esto, pero dice amor. O sea, no tiene que ver con la marca, no es una marca. No importa. ¿Quién se va a enterar? ¿Verdad? No, mi equipo de trabajo que le está dando cariño a la gente. Están muy cool. Están lindos, ¿no? Amor es lo que necesitamos en la casa. All you need is love. All you need is love. ¿Quieres la mitad de mi pancake? No, ya me comí 1.5. Y traigo mucha hueva. Yo no tengo hueva, pero quisiera reposar. ¿Ya no vas a usar tu máquina? ¿Qué? ¿Ya no vas a usar tu máquina? ¿Cuál? La de que te pones, de Terminator. Me quedé dormida anoche. ¿Otra vez? Me acosté y estaba haciendo mi oración y me quedé sujetona. Ronqué mucho. Un diablo. ¿Qué la chinita? Voy para allá. Yo, algo. Soy la más requerida el día de hoy. Hoy. Aquí está. Aquí estoy. Aquí está. Ay, Dios mío. No, es que él estaba bien metido en eso. Platicó de eso.